Jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, saat ini tugaskan adalah potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Supaya saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur. Begitu saya masukkan ke kan, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah baru terdengar suara-suara yang suara aneh lah, yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam ayat itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Satu persatu keluarga anak buah kapal selam KRI Nanggala 402 dipeluk dan diberi dukungan moral oleh Menteri Sosial Tri Risma hari ini. Suasana haru diiringi isak tangis terjadi saat Menteri Sosial berusaha menguatkan keluarga anak buah kapal. Menurut rencana, Menteri Sosial akan mengunjungi keluarga ABK kapal Nanggala 402 lainnya yang berada di luar Surabaya. Anggota pasukan TNI Angkatan Laut yang berada di KRI Nanggala 402 tidak mati. Mereka hanya berjalan menuju surganya. Jadi, bersabarlah keluarga. Mereka kelak menunggumu di sana. Kisah pilu ini akan dirasakan kita semua. Kita berduka cita terkait hal ini. Namun di dalam terminologi para tentara dan laut Indonesia, mereka tidak mengenal kata istirahat. Apa yang mereka lakukan adalah patroli untuk selamanya. Patroli di bawah laut untuk selama-lamanya adalah satu hal istimewa yang didapatkan oleh semua kru dari KRI Nanggala 402. Statusnya bukan lagi sekedar subsor, melainkan on eternal patrol, fair wind and following seas, sailors. Sedang dalam misi patroli untuk selamanya adalah sebuah kehormatan yang didapatkan oleh seluruh kru yang berada di dalamnya. Di dalam keprihatinan ini yang saya rasakan, saya juga perlu untuk membuatkan satu artikel demi menutup lembaran-lembaran dari perjuangan para tentara angkatan laut. Saya memang bukan siapa-siapa, namun izinkan saya untuk memberikan sebuah pandangan dan penghormatan terakhir. Indonesia dikenal dengan negara yang banyak lautnya, dan kalau kata mereka, memang negara maritim. Negara yang dikenal dengan kekayaan laut dan darat. Jujur saja, tidak ada salah satu anggota keluarga saya yang ada di dalam kapal tersebut. Namun saya merasa bahwa kesedihan ini sampai ke dalam hati terdalam saya. Mengingat apa yang dikerjakan oleh mereka untuk menjaga laut di Indonesia dari segala potensi mara bahaya, saya merasa sangat berhutang kepada KRI Nanggala dan seluruh krunya. Melautlah selamanya, dan kami percaya bahwa Anda bisa menjadi inspirasi bagi kita semua. Lalu pertanyaannya adalah, ini menjadi tanggung jawab siapa? Apakah ini menjadi sebuah kecelakaan biasa yang boleh ditoleransi? Di dalam sejarah, sudah ada puluhan kapal selam yang tenggelam. Namun, setahu saya, sejarah kapal-kapal tenggelam paling banyak terjadi pada era Perang Dunia. Tapi saat ini kan bukan Perang Dunia lagi. Seharusnya tidak ada kejadian ini, mengingat bahwa bicara tentang militer, kita bicara tentang zero tolerance. Sudah waktunya Prabowo untuk berhenti, untuk mencari-cari alasan, seperti mengatakan bahwa anggaran Kementerian Pertahanan itu harus mahal atau embel-embel lainnya. Para pelaut yang luar biasa itu adalah yang terbaik, namun sepertinya Tuhan lebih mengasihi mereka ketimbang kita. Selamat jalan wahai para pelaut. You are on an internal patrol. God bless you all guys. Marilah kita mengheningkan cipta sejenak dan berdoa atas kekurnia para prajurit hiu kencana dalam menjaga kedaulatan NKRI.
Sikap patriot prajurit-prajurit Hiu Kencana tersebut akan menjadi catatan sejarah yang penting dalam perjalanan TNI Angkatan Laut Indonesia. Dan semangat para patriot bangsa ini harus diteruskan. Semoga saja kedaulatan bangsa menjaga lautan Indonesia dapat terus ditingkatkan, termasuk kekuatan perlengkapan alutsista TNI Angkatan Laut Indonesia. Atas dedikasi para prajurit yang gugur, membuat Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto memastikan akan memberikan penghargaan bagi para awak kapal selam KRI Nanggala 402. Penghargaan ini berupa usulan kenaikan pangkat yang akan diajukan kepada Presiden Joko Widodo. Mendengar itu membuat Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait musibah kapal selam KRI Nanggala 402 yang telah hilang kontak di perairan utara Pulau Bali. Jokowi menuturkan, saat ini Panglima TNI dan Kasal tengah memimpin langsung upaya pencarian di lapangan. Dalam upaya pencarian kapal selam KRI Nanggala 402 ini, Jokowi meminta agar mengutamakan keselamatan dari 53 awak kapal. Presiden juga meminta seluruh masyarakat untuk mendoakan agar pencarian KRI Nanggala 402 segera ditemukan. Sebelumnya, Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto menuturkan pihaknya akan terus melakukan pencarian terhadap KRI Nanggala 402. Ia bahkan telah mengerahkan semua personel TNI Angkatan Laut dalam upaya pencarian kapal selam tersebut. Tak hanya Presiden RI yang memberikan perhatian kepada keluarga korban, Ketua DPR RI Puan Maharani pun meminta bendera setengah tiang dikibarkan di gedung DPR MPR dan rumah jabatan seluruh anggota DPR RI mulai 26 hingga 28 April 2021. Hal itu disampaikan Puan untuk mengenang jasa dan penghormatan pada awak KRI Nanggala 402 yang telah gugur dalam tugas. Kami meminta kantor DPR dan MPR serta rumah para pejabat seluruh anggota DPR MPR untuk mengibarkan bendera setengah tiang selama 3 hari, kata Puan saat memberikan sambutan pada acara Bakti Sosial Persaudaraan Istri Anggota atau PR DPR RI. Dalam kesempatan itu, Puan kembali meminta agar pencarian jenazah para korban tetap dijalankan dengan maksimal, termasuk mengangkat kapal selam dari dasar laut. Mantan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan itu mengapresiasi keputusan pemerintah yang akan memberikan penghargaan kenaikan pangkat 1 tingkat lebih tinggi, serta bintang jasa Jalasena, serta jaminan pendidikan putra-putri dari keluarga prajurit KRI Nanggala 402 hingga jenjang pendidikan S1. Lebih lanjut, PDI Perjuangan juga menyampaikan duka cita yang mendalam atas gugurnya para prajurit TNI beserta seluruh anak buah kapal selam KRI Nanggala yang telah menunjukkan pengabdian paripurna sebagai patriot bangsa. Untuk itulah, Megawati Soekarno Putri memberikan instruksi kepada para kader PDI Perjuangan di Bali, termasuk kepada Gubernur Iwayan Koster dan para bupati untuk mengadakan upacara tabur bunga. Ibu Megawati begitu sedih dan sangat memahami apa yang dirasakan oleh keluarga, karena beliau sendiri pernah mengalami. Bahkan terkait detail dalam kapal selam beliau juga paham, karena ketika sebagai presiden menerima kehormatan brevet Hiu Kencana yang disematkan di dalam kapal selam tersebut. Ujar Hasto. Upacara doa dan tabur bunga dilaksanakan pada siang kemarin, pukul 1:30 waktu Indonesia Tengah di Labuhan Lalang, Desa Sumber Kelampok, Kecamatan Grogak, Kabupaten Buleleng, dekat dengan lokasi tenggelamnya KRI Nanggala 402. Bertepatan dengan Hari Kesiapsiagaan Bencana Nasional dan akan dihadiri oleh perwakilan semua umat beragama. Tidak itu saja, PDI Perjuangan juga akan melakukan penghormatan dengan menyediakan bunga merah putih yang dirangkai membentuk bulatan sebanyak 53 dengan bertuliskan nama para kusuma bangsa. Hal ini melambangkan tekad yang selalu kokoh, bulat, dan teguh di dalam menjalankan tugas negara.